Tiprasa rok haike hamkrai dang mano hono. Nijini dofase Tiprasa rok tamonai amoni tuye samungklayowe onyo kubuni borok sawi reka ka hanya khasinai ta. Tiprasa rok tabuk phanye examo Kokborok subject no Roman script ba sinya ne bagui joto Tiprasa no chajak bayo. Kubuni borok no to salia nini Tiprasa no Kokborok ni committee ni chongi di reka kai borok se saitong nai Roman script nangya nei. Yang sinya rok se Tiprasa rok saitongu jong Roman script nango nei. Hingke bo jaga klik tongmangkha Chini Tiprasa rok kai rungsrungnai rok Bangla script ba ke amsa kaham ke spelling miliri meya Kokborok word no amoni bagai Roman script bai sanu omunga ke amoni bagai rungsrungnai rok Roman script bai maya ni bagai belai ke bezal nangjago Bubagra botini bini Facebook ni bisingtui post ruwei kok saka TBSE ni president no norok FIR khai hinai koijon student le khaibanoba nini tomu chaya hanjangnai tapokdi kebono zabordosti script hayake language impose khlake hayake nari nani nakeke retaliation nai hayake badlangnai East Pakistan Bangladesh singkha tamni himle West Pakistan no ajagani Bangla kok sanai rong no Urdu impose khanya naikha nung chini rungsrungnai rong no support sikhanya nangu naki domki rinani student rong no Bangla tai Roman script kaini nyo sunyani bagai sujugrana nangu hai hini Bubagra Tiprasa rungsrungnai rong ni bagai Roman script masiyani bagai khanangai TBSE ni president Dhananjay Chaudhary no saka hingke belai khewana masingsa Chini Tiprasa rungsrungnai rong ni bagai je Kokborok subject dajak rong ni bagai exam to ngin tongkha abadi bagai belai khewana laijak Tiprasa rok abadi bagai Tiprasa rok thachaka kok salai dakdai abadi Bubagra so tai Tiprasa ri kwagba student federation ro Kokborok subject nanai rong no Roman script bai sirina ni bagai chai tonglai tai amoni birodi sanai rong no borok no ulta case rlai tonglayo gamono jorasi saimpanai beting no Tiprasa student ok to joto Tiprasa 99% Roman script no sajage demand khalai tonglayo wngkha tini ni video amsung nung sinai ang tini video kom no maklai ke tamni himlani health kisa kharab ungjak kongreng jak amani bagi kise fever ungjak lumui tongu kisa so 1 second ang joto video no sawa norni bukhani kokbo komeni bisingti ke shahardi doroga video no sajak like khlai di tai norok tabuk channel subscribe khlaya channel bo subscribe khlai di habai